Right, so talangeni kutenga wathu wa lero pamene tikupitiriza pomwe tinadukiza last time pamene timaona za chirombo choluka mu nthaka. So iyi ndi part 2 ya so study yathu in chapter 11 kuyambira 15 masiseka munsi mpaka kumalizisa, right? So tipemphere tisanambe phunziro lathu tiseke maso pemphero. Ambuye kufuna kuthokoza mapadera chifukwa chisomo chimene mwatipasa kuti tikakhale anthu amene titathe kukaona zinsinsi zimene munaziyika m'buku limeneli kuti zikhale zovumbulutsika kwa ana anu. Pamene nthawi ikupita kumapeto munawulula kwa Daniel kuti anzeru amene ali ana mu ufumu azakhala kuzindikira kupoyipa kusazindikira kanthu. Emphani mukhale nafe ndikuti sisimusa ife ndikuti thandiza kuti tikamvetsetse choonadi chimenechi muzina Yesu Khristu pemphero, amen. Alright, so tikuyambapo ndi tikuona kufanana kwa Sodomu ndi uthenga wa angelo atatu, right? Kufanana kwa Sodomu ndi uthenga wa angelo atatu. So iyi ndi gawo limene tinapanga last time imene timaona maphunziro amene wawa tinaona ndithuli pali kufanana kwakukulu pakati pa uthenga wa angelo atatu umene umachenjeza mwamvemvemve kuti tisalambire chirombo, tisakhale ndi fano la chirombo kapena kulandira lemba lake, right? So uthenga umene uli kufanana kwambiri ndi uthenga wa Sodom, right? So apa ndi revision. So zomwe tapange chifukwa phunziro lathu likupitirira pa limene tinapanga last time, ndikhala kuti no ndipanga revise zofanana pakati pa Sodom ndi uthenga wa angelo atatu. So sindimachita kulowa mkatikati ndikuwerenga, right? So chimene tinganene kwa chivumbulutso chinena kuti buku la chivumbulutso linalembedwa monena kuti munthu alimvetsetse pakakhala chizindikiro mu chivumbulutso amene zizindikiro zambiri timakazipezanso m'chipangano chakale, okay? So tikana chizindikiro limenechi tifunika tikachiona kuti m'chipangano chakale chinagwiritsa ntchito motani, right? And tikachipeza chizindikiro mu chipangano chakale tithe kubwererano ndikachitenga chizindikiro chicha ndikachipasano kamvekesedwe ka chipangano chatsopano ndipo tikabwererenso chivumbulutso chifukwa pamene tili ndi key womvetsetsa chizindikirocho. So ichi ndiye chikulu kwambiri pamene timanga study buku lachani la chivumbulutso, right? So tinaona pamenepa mene timawerenga ndithu timaona chivumbulutso 14 verse 9 to 10, right? Ngakhale revision ndikuonabe nkufunikira kuti tithe kulowa ndithu ndi kuzukuta malemba ndimvetsa kuti chikukambirana ndi chani, right? So tikamaona chivumbulutso 14 verse 9 to 10, brother Thokozani kwambiri mukhoza mandiwerengera mavesi ngati ali pa screen, brother Thokozani. Brother Talk mutamanga unmute muzindo werenga mavesi kapena simukwanisa? Alright, so ndingowerenga ndekha. So chivumbulutso 14 verse 9 to 10 aonena kuti ndipo anatsata ngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu ngati wina alambira chirombocho ndi fano lake nalandira lemba pa mphumi pake kapena pa dzanja lake, iyenso adzamwako vinyo wa mkwiyo wa Mulungu wokonzeka kusanganizika m'chikho cha mkwiyo wake, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sufuli pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa, ndipo utsi wa kuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi ndipo sapuma usana ndi usiku, iwo akulambira chirombocho ndi fano lake ndi iye aliyense akalandira lemba la dzina lake. So tikunachenjeza papa, chenjezoli likuchenjeza anthu amene likuchenjeza ndi mawu akulu kwa iwo amene akukhala pa dziko lapansi makamaka kumapeto nthawi. Fati tikaona oda yake chivumbulutso 13 chochitika nchinena kuti mu chivumbulutso 13 anthu akulandira chani lemba la chirombo, right? Pamene tipita chivumbulutso 14 tikuonana kunena kuti mu chivumbulutso 14 pamene tikuona uthenga amene Mulungu akupasa anthu ake mphamvu, right? Chivumbulutso 14 verse 1 anthu amene apatsidwa mphamvu ndi 144,000, right? So tikaona bwino mmene zikuyendera chivumbulutso chapter 12:17 tikuona otsala mbewu yake ndi amene akuthira nkhondo ndi njoka. Pamene chivumbulutso 14 verse 1 tikuona 144,000 ena pa phiri la Ziyoni ndi mwana wankhosa dzina la Atate pa mphumi wawo. So titha kuphatikiza nati otsala mbewu yake
ndi 104,000 ndi gulu lingati limodzi. Mukuona? So koma ndichitika pachina tuno uthengawo ukuperekedwa ndi gulu limene utchedwa tuno 144,000, right? So uthenga ukupita. So kuti no amene akuchita ichichi akulambira chirombo kapena kulambira fano lake, right? Kapena akulandira lemba pamphumi pake kapena pa dzanja lake, anthu amene akumana ndi zinthu zazikulu. Okay, so zinthu zimene akumana nazo anthu amene akuti verse 10 aona kuti iye adzamako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu, right? So tikamakamba mkwiyo wa Mulungu ndi osiyana ndi ife. Ukakhala mkwiyo wanga imakhala ndi ndalusa. Okay, wano mkwiyo wa Mulungu ndiyo tizikuthandizana. Tikaona pa 2:2 chapter 36 timaona kuti Mulungu adatumiza mithenga, anatumiza aneneri, anatumiza anthu ambiri kuti akachenjeza Aisraeli kuti amene kunjira zawo, koma Aisraeli samamva. Ari kufikira mkwiyo wa Mulungu unawukira pa iwo, ndipo anawukisira iwo akasidwira aunongi. Koma no, chimene Mulungu azochitena kuti iyo ndi language ya chipangano chakale, right? Zinthu zambiri zimene Mulungu akazisiya kuti zichitike zimalembedwa ngati Mulungu ndimene wakutani akuzipangisa, right? So chichitika nchani? Mkwiyo wa Mulungu utawukira pa ana Israeli mu 2:2 chapter 36. Mulungu anasiya kuwatetezera. Okay, so ifo Mulungu watetezera zokhala ngati Mulungu wawukisira akasidi amene ali Babuloni kuti azadani azaononge. So mkwiyo wa Mulungu umakhala pamene Mulungu wakanidwa. Ndipo ifo Mulungu wakanidwa, Mulungu amasiya anthu. Mukuona? So atipasa chizindikiro. Okay, Yesu azamako kwa mkwiyo wa Mulungu. So tikaona chipangano chakale pa nthawi zimene mkwiyo wa Mulungu unawukira. Okay, mkwiyo wa Mulungu akhala wawukira. Mkwiyo wa Mulungu umawukira pa nthawi zokha zimene anthu ana Israeli mukana. So dziko lapansi zakhala mukana Mulungu, right? So Mulungu so wasiya. So anthu amene azalandira mkwiyo wa Mulungu. Tikamawerenga za mkwiyo wa Mulungu tiona mu chapter chosatira next week tikamazaona mu 15. Mkwiyo wa Mulungu ndi miliri isanu ndi iwiri, right? So tinaona kale malipenga 7 ndi miliri isanu ndi iwiri kuti ndi zinthu ziwiri zofanana. Koma noti nkhani kachikena, right? So tikapitiriza musimu tikuonapo kuti chani. Okay, akuti ndipo azunzika ndi moto ndi sifuri. So anthu awa atazazunzika ndi moto ndi sifuri pamaso pa angelo oyera mtima, pamaso pa Mwana Wankhosa. So azazunzika moto ndi sifuri pamaso pa angelo ndi komanso pamaso pa ndani pa oyera mtima. Okay, so ndi pamaso pa Mwana Wankhosa. So izizi ndizofunika kwambiri tizimvesese. Okay, so akamba za moto wa sifuri, akamba za pamaso pa Mwana Wankhosa, pamaso pa angelo. So moto wa sifuri ukazama agwera anthu amene azazunzika pamaso pa Mwana Wankhosa, pamaso pa angelo oyera mtima. Ndifuna kuzitchula zinthuzi fati zinthu izi zinachitikapo kale. Okay, Mulungu akufuna kuti tikamawerenga uthenga ngera maso athu apite ku gulu la anthu amene anakumanako ndi izi zinachitika mu nthawi ya Sodomu. So tozefuno monga nali masiku a Lot, monga Yesu anakamba to monga nali masiku a Lot, chomwe Yesu mapera nthawi. So monga amene nali masiku a Lot, mapera nthawi dziko lapansi zabweraso ku nyengo zili zoterozo, right? Ndipo uso wakuzunzuka ukwera ku nthawi za nthawi. Bwana nkhani, right? So tente amene kuona bwino bwino. Tikaona pa Genesis 19 verse 24, timaona nkhani ya ku Sodomu mmene inakhalira. Akunena tuno, brother Mesa, tatilengeni pa Genesis 19 verse 24. Brother Mesa. Yep. Ndipo Yehova anavumbisa pa Sodomu ndi pa Gomora miyala ya sufuri ndi moto kutuluka kwa Mulungu kumwamba. Tikutaona kuti no tikamaona za anthu amene akulandira lemba la chirombo, right? Anthu amene awa izakhale dziko lapansi lafika pa Sodomu ndi Gomora. So tikamaona lemba la chirombo likugwirizana ndi mkwiyo wa Mulungu. Mkwiyo wa Mulungu tikaona chipangano chakale, mkwiyo wa Mulungu mabwera nthawi iti, nthawi imene anthu amukana nani Mulungu. So anthu akamukana Mulungu amasiya kulesa chitetezo yake pa anthu, ndi amakumana ndi zosatira zake. So tikamaona kumapita nthawi, lemba la chirombo likufunika tilumikizise ife ndi mkwiyo wa Mulungu. Lemba la chirombo likhale chinthu chimene chitaonesera kuti anthu amukana Mulungu. Okay, so chinthu chimene chikuonesera kuti anthu amukana Mulungu ndipo sakumulabadira ndi nkhani ya Sodomu. Okay, tikaona ku Sodomu akuti kunagwa chani, miyala ya moto ndi chani ndi sufuri inagwa kuchoka kumwamba.
okay. Tikaona amene akulandira lemba la chilombo pa chenjezo la uthenga angelo atatu, anthu amene azalandira mkwiyo wa Mulungu 1, azatenthedwa ndi moto ndi zifuli, right, pamaso pa angelo, pamaso pa mwana wankhosa. So apa tikuona ku Solomon Gomora amene amanongeka anatenthedwa ndi moto wa sulfuri, right. So tinaonanso uthenga angelo atatu akuti zinthu zachitika pamaso pa angelo. Tikaona Lot anatulutsidwa ndi ndani? Ndi angelo. Ndi amene anamuwuza Lot, tuluka, tifuna tiononge chani? Mulungu afuna tiononge mzinda, right. So kumapita nthawi tiona nawo tino zikufanana, chifukwa tino Ambuye anabwera kuzayankhula ndi ndani? Ndi Abrahamu. Ambuye amene anabwera kuzayankhula ndi Abrahamu ndi Yesu. Angelo anabwera ngati amithenga, ndi amene anapitirira kupita kuti ku Sodomu. So tiona kuti kumapita nthawi zikufanana. So akutiuza ifuna moto ndi sulfuri wagwera ndipo azazunzidwa pamaso pa angelo oyera mtima, pamaso pa ndani? Pa mwana wankhosa. Kodi ku Sodomu mene uthenga umapita kwa Abrahamu, mwana wankhosa analipo Yesu, right. Angelo analipo Yesu, ndi amene anapitira mpaka kukafika kwa ndani? Kwa Lot. So tikutaona kuti uthenga wa angelo atatu ukulumikizana kwambiri ndi Genesis 19 ndi Genesis chapter 18, ma chapter awiriwo, right. So tikaona Genesis 19:15 anawo tuno pamene Messiah, taterengeni pamenepo Genesis 19:15. Verse 15. Pamene kunacha amithengawo anafulumiza Loti nati, uka tenga mkazi wako ndi ana ako aakazi awiri amene ali kunowa, kuti munganyeke mphulupulu ya m'muzi. So tikutaona paona tino angelo anamuwuza ndani? Anamuwuza Loti kuti akulu, tengani ana ndi akazi ako awiri mutuluke muchani? Ku mzindawo, kuti mungaonongeke mu mphulupulu ya mudzi, okay. So tikuona tino angelo ndi amene anatulutsa Loti ndi mkazi wake. Kumapita nthawi kuti zafuna moto wa sulfuri uzagwa pamaso pa mwana wankhosa ndi pamaso pa ndani? Pa angelo oyera mtima, right. So akuti ndipo utsi wakuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi. Pathemesh terengeni Chivumbulutso 14:11. Ili pompaye. Ndipo utsi wa kuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi, ndipo sapuma usana ndi usiku. Iwo akulambira chilombocho ndi fano lake, ndi iye aliyense akalandira lemba la zina lake. Yeah, so tikaona apa kuti utsi wakuzunza kwawo ukwera, kodi kuzakhadi utsi kapena Mulungu akutulutsa chithunzi chimenechi kuti maso athu abwerere ku nthawi imene zimene zinachitika? Maso athu abwerere ku nthawi ya Sodomu. Fati Sodomu atayaka, tawerenga Genesis 19:28, tiona kuti anaona chani Abraham. Tawerenga nene Verse 28. Ndipo anayang'anira ku Sodomu ndi ku Gomora ndi ku dziko lonse la chigwa, ndipo anapenya, taonanitu utsi wa dzikolo unakwera monga utsi wa ng'anjo. mwena nkhani so kakugwiritsa ntchito mchizungu amanati utsi unakwera as a furnace, ukusu Chivumbulutso 14:11, and the smoke of the furnace, right. Utsi wa ng'anjo Genesis 19:28 uku akukamba kuti ukwera ku nthawi za nthawi, right. So ndi chimozimozi. So kumankhani ndinena kuti no Abraham ndi amene anaona utsi ukukwera, right. Kuchivumbulutso za Seferiani ndipo utsi wa ng'anjo akukwera ku nthawi za nthawi. So akutipasa ife chithunzi tichiona kuti no tikamakamba za lemba la chilombo, lemba la chilombo silikukhala chinthu chimene chikukhala chachipembedzo, no. Tikamakamba of the beast kapena lemba la chilombo ndi chinthu chimene chikubweretsa mkwiyo wa Mulungu. So tikapita chimwene yakala chinthu chimene chimabweretsa mkwiyo wa Mulungu ndi nthawi ya zambiri anthu a Mulungu akamusiya Mulungu, okay. Anthu a Mulungu akamapembedza mafano kapena milungu ina, mkwiyo wa Mulungu umabwera pa iwo, right. Kumano mumapita nthawi tikutaona kuti no
chirombocho ndi boma. Okay, so chirombocho chikuyika malamulo amene akususanira nato ndi Mulungu. Malamulo amenewa akukhuza chiyani? Malamulo amenewa akukhuza mchitidwe wogonana amuna okhaokha akazi okhaokha ngati mene zinali ku Sodom, right? So maboma akayika zimene zizi, maboma akayika zimene zizi, right? Chichitika nchinena kuti no zikupangisa nati no anthu maiko ngati letse Malawi inoyo, okay, imene malandira aid igonjere ku chinthu chimene chichi, pamenepo izakhala kuti no mchitidwe wafika pena paliponse. Mukuona ani ni chidwe umozo imene umaonesera kuti no munthu sakulaba daso ndani za Mulungu, right? So chimene chichi maiko akayika lamulo limene lili lokakamiza zikhala kuti no lemba la chirombo latani la khazikitsidwa, and pamene popo ndeti kuya Mulungu zakhala ukubwera kuti no anthu amukana Mulungu ndipo Mulungu asiya kuti zosatira zakusankha kwawo zatani ziagwere. Zosatira zakusankha kwawo ndi miliri 7 andi tikaona za miliri 7 tukamba za zosatira za dziko limene la kana Mulungu. Okay, so tiona ndithu za miliri 7 mu chapter 15 koma tinazona kale mene tinkaona nkhani yachani ya malipenga 7. So talengeri pa Yuda 1 verse 7. Monga Sodomu ndi Gomora ndi mizi yakuzungulira posatana nayo idazipereka kudama kusata zilakolako za chilendo, iyikidwa chitsanzo pakuchitidwa chilango cha moto osatha. Alright, so tikaona papa tikutaona nawo tino Sodomu ndi Gomora ati idazipereka yokha kudama ndi kusala zilakolako za chilendo. Okay, ati ikuyikidwa chitsanzo pakuchitidwa chilango cha moto otani osatha, right? So tikaona Sodomu ndi Gomora anayikira ngati chitsanzo, and Yesu anatifotokoza nato pamene akubwera dziko linapasi zakhala ngati Sodomu ndi yani ndi Gomora. So tiyembekeze kunena kuti no tikamaona uthenga wa angelo atatu ukutilozera ife ku moto ndi sulfuri, fire and brimstone, ukutilozera ife kuti no ndi pamaso pa angelo. Okay, ukutilozera no moto umene wa sulfuri ndi uzachitika pamaso pa angelo, komanso ukutilozera ife kuti no utsi wawo uzakwera nthawi za nthawi, mas akutuza ife no kuonongeka kwawo ndi kwamuyaya, right? So tiona nawo tino zimene zizi zinachitika kwambiri pamene tikamayang'ana nkhani yachani ya Sodomu. Okay, so tikamakamba kuonongeka kwamuyaya ndi tino kuonongeka moto ukabwera kuchita ntchito yake mpaka utani kumalizisa, right? So Sodomu ndi Gomora unapo kulibeko. Okay, unachitika chitsanzo cha moto wachani wamuyaya, nkuona kuja kona no ndipo utsi wakulanga kwawo ubuka kwa nthawi za nthawi minji kwamuyaya. Mwanjirena ntchito ya chilongeko ya Sodomu inachitika ndipo inathera sipabeso kubwerera iyayi, right? So kumapita nthawi akutuza ife nawo no dziko lapasi zakhala Sodomu ndi Gomora. So akutuza ife mene Sodomu ndi Gomora ananongekera ndipo ndi njizo lofanana mu uthenga wa angelo atatu. Ukutuza ife no nkhani yakulu ya uthenga wa angelo atatu ni nkhani ya mchitidwe wa ugonana amuna okhaokha kapena yani akazi okhaokha. So tikaona Amos 14 verse 11 akutuza ife no ndipo yosapumula alibe mpumulo usana ndi usiku, alibe mpumulo usana ndi usiku amene alambira chirombo chifano lake ndipo Yesu alandira dzina la chirombo yake. Mwanjirena alibe mpumulo, mwanjirema alibe mpumulo minoma za mwa Yesu. Yesu ati idzani kwa ine akulema ndi kuthola ndipo nzapasanyani mpumulo. So anthu amene awa alibe Yesu na anthu amene ankana Mulungu alibenso yani alibenso Yesu, nkuona alandira lemba la chirombo. Okay, so sapuma usana ndi usiku kamene alibe mpumulo, mu chizungu akamabwino alibe mpumulo. So tikamaona lemba la chirombo limene lili ena zalandira pa 10
ena padzanja zikukhala bwanji. Anthu ena ndithu agwirizana nazo ndi mchitidwe umene aona ntchito imeneyo ndi wabwinobwino pebe vuto lililonse, right? Komano anthu ena chifukwa zinthu zakonda zolakwika izizi mwana ntchito yanga itha kutha, mwina ntchito yanga ku NGO itha kutha, right? Ntchito yanga kuboma kuitha kutha, right? Apanga bwanji azidana nazo mentally, komano azigwizana nazo cholinga kuti azigwira ntchito azipeza cholowa m'manja mwina nkhaniche. So lemba la chilombo pa mphumi, lemba la chilombo mudzanja. Lemba la chilombo mphumi nditi ukudana ndi Mulungu, kugwizana naso ndi lemba la chilombo, kugwirizana ndi kayankhulidwe ka boma pa nkhani pa mphumi. Padzanja nditi iweyo sugwizana nazo ukuzachonadi komano ukulolerabe kugonjera kunzere imeneyi cholinga kuti uzipeze cholowa m'manja. Mukuona? So Sodomu ndi Gomora akubweranso kumapeto a nthawi. Tikamawerenga pa Exodus chapter 16 verse 45 ndi 90 amatiuza ifunena kuti taonani inali ndithu tchimo la mlongo wako Sodomu kuzikuza, kukhuta ndi mkati, ndipo kuchuluka kwa manjalende kunali mwa iye ndi ana ake akazi, ndipo sanalimbikitse dzanja la osauka kapena osowa. Ndipo iwo anali ozikuza, ndipo anachita chonyansa pamaso panga, ndipo nacho samunga naona chabwino, right? So tikamaona kwambiri maiko amene ali ndi mchitidwe umenewu wogonana amuna okhaokha akazi okhaokha, maiko ambiri ndi maiko oti sumakhala njala, ndi maiko ambiri oti ali ndi nthawi yambiri zochita za manjalende zochuluka, okay? So ndi maiko amene nthawi zambiri kumapezeka anthu osauka, ma homeless, right? Ngati ku America sungapezese kuti kuli anthu ambiri oti alibe nyumba, okay, right? Sungapezese koma zimachitika, right? So komano ndi kumalonso kuti anthu ambiri ali ndi chakudya, right? So akuti anakhala anthu ozikuza. So anthu ambiri amene tikaona ku Europe, America ndi ku maderaso amene kuli anthu ozikuza pamaso pa Mulungu, sakhulupirira kuti Mulungu aliko, ndipo amachita chotani chonyansa. So Mulungu atiululira ife zimene zimapanga lead kuti Mulungu achosede. So tikamaona zichitochito za lemba la chilombo, right? Tili mu chapter 11. So tinaona kale chilombocho ndi chani, okay? Chilombo chapa chili mu chapter 13 verse 1 chili ndi mitu 7, okay? So tinaona ndi pa mitu 7 mutu woyambirira inali yani Egypt, right? So mitu 7 tinaona kuti ndi maufumu 7 amene akususana ndi ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi. Tikamaona ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi umayambira ndi Israeli wakuthupi, Israeli amene anayenda ndi Mose. Exodus 19 verse 4 mpaka na 6 autuza ifuna kuti mukasunga pangano langa ndidzakupatsani ufumu, okay? So Israeli ndi ufumu wa Mulungu muchithunzithunzi, chifukwa umafunika ubadwe ukhale Israeli, umadulidwa tsiku la number 8, right? Umafunika usunge nsembe ndi malamulo onse, right? Pamene Israeli wa Mulungu tikaona Amos 5 verse 6, 7, 8, 9 kapena Amos 12 verse 5 and 10 tiona kuti Israeli wa Mulungu ndi anthu amene ali ndi Yesu Khristu, okay? So awanda amene afunika abadenso mwatsopano, ndipo afunikanso akhale ndi lamulo latsopano lokondana wina ndi nzake monga ngati Yesu Khristu anakonda iwo ndokhala mzimu wake wandani wa Mulungu, right? So kuti mafumu 7 awanda amene anayamba kulimbana ndi ufumu wa Mulungu kuchithunzithunzi Israeli wa Mose wa nthawi ya Mose kufikira mazalimbana ndi Israeli amene akuyamba pa Pentecost mpaka mapita nthawi amene ali mwa Khristu. So tikaona ti ufumu ambiri onayambana ndi anthu a Mulungu ndi Egypt umene unayika anthu ndithu mu ukapolo, kenako Assyria kapena amati Asuri amene adachosera ti mafuko 10 kuwafafaniziratu, right? Kenako pabwera Babylon ngati ufumu wachitatu. After Babylon pamene wabwera Amedi ndi Aperezi, okay? And ngati anthu sangamvetsetse tikamaona Amedi ndi Aperezi pa chimbudzi pa Daniel chapter 7, Amedi ndi Aperezi imene chili chimbalangondo chinali ndi mafupa atatu, okay? Nthiti zitatu. So nthiti yoyamba Amedi ndi Aperezi anagonjetsa Assyria, anagonjetsa Igupto, anagonjetsa Babylon, muona? So Amedi ndi Aperezi ndi mutu wachi number 4. Mutu wachi number 5 ndi Aheleni, okay? So tikamaona
pa chilimbikitso chapter 17 amanati no pali mafumu 5 agwa. So mafumu 5 amene anagwa nthawi ya Yohane ndi Aigupto, Asiriya, Babulo, Amedi ndi Aperesi ndi Ahelene. 5 ndi amene anagwa. 6 Mose inali Aroma. Okay, Moses sanadze, ine ndi European Union. So tikamafika pa chilimbikitso chapter 13 kumasesereka verse 1 tili pamutu omalizira amene ili EU, European Union, chilombo choyamba. Pamene chilombo chachiwiri ndicho ndani? Ndicho America. Okay, chimene chili ndi nyanga zingati? Ziwiri. So nyanga ziwirizi ndi zosiyana, ifateno chili ndi nyanga ziwiri ngati nkhosa, mwana wankhosa. Okay, so chili nyanga ziwiri ngati mwana wankhosa. So tifuna tikaona tino mwana wankhosa ni ndani? Mwana wankhosa ndi Yesu Kristu muchivumbulutso. Tikaona chilimbikitso 5 verse 6 atoza ife Yesu ali ndi osati nyanga ziwiri koma ali nyanga 7, komanso aliso ndi maso 7. Maso 7 akuyimira mizimu isanu ndi iwiri imene iponyera pa dziko lonse lapansi, right? Komano mwana wankhosa ni nyanga 7. Habakkuk 3 verse 4 amatoza ife muchizungu mukawerenga chizungu amati in his hands were the horns which are the hiding of his power. So nyanga 7 zikuyimira mphamvu zonse zabisira kwa Yesu Kristu. Okay, so chilombo chotuluka pa nthaka chimene chili ndi nyanga ziwiri ngati mwana wankhosa ndi chili ndi mphamvu ngati mwana wankhosa. Muyona nkhanija. Okay, so mphamvu zake ndi zotani? Mphamvu yoyamba tikaona chilimbikitso chapter 13 ati chilombochi chili ndi mphamvu kuchita zozizwa. Tikaona Yesu Kristu pa dziko lapansi anachita zotani? Zozizwa, right? So chili ndi mphamvu kuchotsa moto choka mambogwira pa. So ndi nyanga yoyamba ndi imene. Nyanga yachiwiri ndi iti? Nyanga yachiwiri ndi natati chili ndi mphamvu zochita nazo mphamvu monga ngati chilombo choyamba. Okay, bwanji chikwanisa kukakamiza dziko lonse lapansi kuti likapembedze chilombo choyamba. Mwanjena chili ndi military power, economic power, right? Chili ndi mphamvu zochita zozizwa, right? Mphamvu yokakamiza mphamvu nyanga ziwiri za chilombo. So tikamaona lemba la chilombo ndi lemba la chilombo choyamba imene ikulamulira ndi mutu wa namba 7 imene ili EU, European Union. So chilombo chachiwiri ndi America. So tikamaona ku Europe, okay, ndi malamulo ati amene ali ku Europe panopa. Tikamaona ku Europe anthu ambiri majority matchalichi akusekedwa. Chifukwa chani? Kuyambira primary, secondary, college ndi kumanyanya nkhani ya evolution anayimangirira kwambiri. Okay, so umene kukunkhani yokana Mulungu, nkhani ya evolution inayimangirira kwambiri. So ndi malamulo amene ali ku Europe amene akufananizidwanso ndi kuti ndi ku America, chilombo chachiwiri, right? So America kumapanga fano la chilombo ndi kupanga malamulo ofanana ndi chilombo, right? Malamulo ofanana ndi chilombo amene akufunika akhazikitsidwe ku America ndiye tikuti fano la chilombo. So America ika system yofanana ndi yanguti imene ili ku Europe. Okay, and akamati lemba la chilombo ndotino ni imene America itakakamize konse kuti akafanane ndi chani? Ndi malamulo amene ali ku Europe. Nditi tikuonano za lemba la chilombo. Andi malamulo amene ndi malamulo amene tukamba tuno kukakamiza kugona na amuna okhaokha ndi akazi okhaokha, right? So tikamakamba za ma characteristics a lemba la chilombo tiziona tuno ni chimene chakhazikitsidwa ndi chilombo, ufumu wa chilombo imene ili chani? Europe. Andi machitachito kapena characteristics ya lemba la chilombo ina ndi nawo ifunika ikhale chinthu chimene chitakakamizidwe kapena chizifunidwa ndi USA. Okay, imene ili chilombo chachiwiri. Okay, andi chinthu chimene chichi chifunika chibwerese ndithu atheism kapena chibwerese mkwiyo wa Mulungu kapena chibwerese kuti anthuwo amukana ndani? Amukana Mulungu. Okay, so kodi ndi ma step ati amene tingaone pa dziko lapansi pamene tikufanana kapena tikupita chifupifupi ndi lemba la chilombo? Choyambirira chinena kuti pafunika ndithu malamulo a mayiko onse achosedwe amene amasosana ndi mchitidwe wa amuna okhaokha kugonana. Ngati kumayi kunoko kuli malamulo amene
amaletsa. Okay, maiko ambiri aku Africa kuno malamulo amaletsa, right? Kumene taonapo malamulo amene ngati ku South Africa anatembenuza, right? So choyambirira pakhale ndithu kuvomereza kwa maiko kwa kuchosa kaye malamulo samene amakaniza mchitidwe umenewu. Chachiwiri pafunika ndithu zinthu zonse zimene zimalamulidwa ndi boma, okay, kapena ma organizations zonse amene amapasidwa moyo ndi boma avomereze maukati ogona amuna okhaokha, okay. And izizi sitingamba ma NGOs okha, komano ma organizations even angakhale ma church. Ifaya ndikukamba ma church apa ndikukamba za ma denomination. Ma denomination ifana makhala ndi ma license kuchokera ku boma kuti azimanga operate mu dziko, akakamizika kuti avomere chinthu chimenechi. Ma church amene azakane chimenechi ndeti azasekedwa. Mukuyona nkhanicha. And tikaona nthawi ya coronavirus machachi ambiri anavomera zonse zimene boma limanena. Akati muzisamba manja kawiri amavomera, right? Musamakhale panthu more than 20 amavomera. Muzikhala na service ka 10 kuti anthu asamachulukane amavomera, right? Pano balesa zivala chinthu chopumira kukama amavomera, right? So tikaona machalichi athu ka mzikiti, right, ose amavomera fani ma license awo amatenga kuboma, right? Atadambe kususana nawo atha kumana ndi zimene inakumana nazo mboni za Yehova mu 1994, I think somewhere there. Nthawi kusa 1994 kumano mabwerera mbuyo mpingo church ya Jehovah's Witness imakana kudula zit card, right? Akamala kumsika. So amakana zinina zimene kamuza mafuna. So kamuza na panga outrule Jehovah's Witness inapangira dissolve dziko mu. And Jehovah's Witness anamba kuthawa malaya munapita mu Mozambique ina kumathaira maiko ena choncho, right? So iyo chimene chimachitika ikakhala kuti no mpingo ukususana ndi boma, okay. So chimene tinganene chinatino machalichos akakamizika kuti alandire chinthu chimenechi, ngati salola nditi apangira dissolve. Chachitatu njenena kuti no pakhale ndithu lamulo lona lino maphunziro onse amene angachitike mu dziko kuyambira primary secondary apangenso promote zimene zizi za mchitidwe anthu amuna okhaokha kugonana. And tikaona malawi kunoko izizi zamba kutani kuchitika. Mukaona news ngati mmaisatira kwakhala ndithu kutekesa kwakukulu. And ndinapanga series ina yake special pa nkhani ya ma step towards the mark. Ndapanga series special tinaona ndithu mwapadera, I think alipo ma videos okwanira ndithu mwapadera amene amaiforokoza nkhani mwamvemvemve mwachuchuchu kuti no kumalawi kuno tapanga ma step utani, okay. So series imeneyo ndipanga tag mwapeto kwa ulali ku amene angafuna kuonera ndinapanga ndithu mwabwinobwino kuti no ma step osewa atatu azi malawi tadusapo, okay. Koma anthu ambiri akugona sakutani sakuziwa. So church number 4 step ina imene ifunika chitike pafunika ndithu pachitike ma economic sanctions kapena ndithu pakhale ndithu kukakamiza kwa chuma kuti maiko amene akukana nkhani tiyadula aid yathu sazilandira, okay. So nkhani yayikulu ndi ya ma human rights. Ngati iweyo sukuvomeza ma human rights amene awa ndoti utani upangira blacklisted, utapeza tino iwe visa yako sikuvomeredwa yayi ukanika kupita maiko ena kapenanso usati icho chokha dziko utapeza aid sizilandira. China number 5 njo tino anthu amene akususana nacho nkhani azimangidwa. And izi ku Europe zinambochitika kalekale kuti no ukangolalika against nkhani ya kugona namuna okhaokha zimatengedwa ngati kuti ukuyankhula mawu onyoza mtundu. Ngati mene kumalawi kunoko munthu atati aziyankhula mawu onyoza achewa kapena kuti munthu aziyankhula mawu onyoza atumbuka kapena ayankhule mawu onyoza alomwe ayawo, right? Munthu ameneyo atha kumangidwa, especially akhale akankhula ndi yeyo ndi ali ngati wa Japan, ndi aziyankhula mawu onyoza yonse akhoza kumangidwa ndithu. Sizoti akhoza ndi kuti amangidwa munthu ameneyo chifukwa kuti yani akuyankhula mawu timati hate speech, muona. So izizi ku Europe zinambochitika no ukangwamba kuyankhula against mchitidwe umene wa homosexuality umatha kumangidwa chifukwa iweyo upanga hate speech, muona.
step ina towards the mark. Number 6 nena tuno ma CD, ma DVD, ma website ka ma channel apa YouTube onse even angakhale Bible zimene zisusana ndi nchitidwe imeneyo zofuna zipangidwe ban. And I remember panali case ina yake yapai mu restaurant imenemo amangopanga stream ma verse Bible imawerenga yoka ndikuna ena akanali ngati mageya analowa mu restaurant mwamaja ndi amene anali momo inazofika ku video kwa jema letsa kuti amuna ukhaluka gona ndi yonyasa anthu ajalambira ku court ngapangaso mpaka ana restaurant jenatsekidwa mukuyona nkhanija. Okay, so nkhani sizo zochitika ndithu. So china njitena kuti no tikaona right pafunika titu pakhale kukakamizika. Okay, kuti aliyese avomereze nchitidweyo. Okay, kuti achite nawo gawo mu system ngarafuna agule ngarafuna agwire ntchito ngarafuna ayende ngarafuna alipire msonkho ngarafuna even apeze license ndeti zonsezi zakhale zokakamizika kuti asakufunsa la iwe kodi kaveksidwe kako kapankhani ndi yotani. Okay, so iyi ndi step ina imene mwina sitinayone ikuchitika. Ngono ndi step ina imene funika zachitike pamene tikufika ku mark of the beast. Okay, so tikaona maiko apa nthawi imene 2015 ndi maiko amene ali ofira amene tikaona nkhani ya chitidwe ya homosexuality uli illegal kuti uthaumangidwa ukapizira kuchita chitidwe ndi ochepa kwambiri mwa majority ya dziko lapansi inavomereza, right? So tikamaona zichitochito za lemba la chirombo choyambirira chifuna chikhale chinthu chokuti no ndi chooneseratu kuti ineyo ngati munthu ndikusiyana ndi Mulungu, osati kuti chinthu chino chooneseratu no usana ndi Mulungu kwa mpingo ake. For example, ineyo ntanata akuluakulu malilime ndi chiyankhulo. Okay, kwa munthu wapente zimene sizingamusangalatse sangazikonde kwambiri fati kwa iyeyo malilime ndikuti ndipemphere ina yake imene sangamve koma yayankhula ndi Mulungu. Mwana nkhani. So singanene kuti no lemba la chirombo kumera nthawi ndikuyankhula malilime kapena ake. Mwana nkhani. Ndeti no ngati ili nkhani ya malilime kapena ake ndeti ni nkhani yoti ikhuza mapente okha. Okay, ndiveke chitsanzo china mwina chibere kufupifupi ndi khomo kumwe tilife. Tikanati nkhani ya sabata ni nkhani yoti itakhuza mwina Ayuda, a Seventh Day Baptist, Seventh Day Adventist, mwina ndi Seventh Day Baptist, ndi Seventh Day Apostolic basi. Ni mwina mipingo ine imene inatonga ma Seventh Day. Si nkhani ya sabata ndi Sunday singakhuza anthu enawo. Mandipese? Now, nkhani ya sabata ndi Sunday ikhuza bwanji Asilamu. Ingakhuze manje munthu onena kuti iyeyo ndi Hindu. Komano tikamakamaza nkhani ya lemba la chirombo ni nkhani yoti ikuyesa dziko lonse lapansi, ikuyesa Asilamu, ikuyesa Hindu, ikuyesa Mkhristu, ikuyesa even munthu oti ndosapemphera ndiopemphera umu, ikuyesa aliyese wampingo inalese kawasemvedeka amboni kawa ndiwapente. Nkhani ifunika khaena kuti ikuoneseratu gawo limene uli kuti suli gawo la Mulungu. Nkhani ya lemba la chirombo ikhale chinthu choti no chili very clear kuti ndikapanga chinthuchi kapena ndikavomereza nacho ndasiyana ndi Mulungu, osati chinthu china ndichite kukuuza uroke ichi ndi chotere nditasankha. No, lemba la chirombo ikhale chinthu choti no kwa icho chokha kwa wina aliyense pa dziko lapansi zithe kuligawa dziko lapansi pawiri. So ndi imene chikuoneseratu munthu akusiyana ndi Mulungu. China chinthu chifunika izakhale chino chikususana ndi ulamuliro wa Mulungu monga ngati mlengi. Kodi Mulungu pachiyambi analenga chani mwamuna ndi mkazi. Okay, analenga kuti ndi banja alidalise, analilenga mu chifananizo chake cholinga cha Mulungu chimenechi. Koma munthu ali ayi pachiyambi pana Adamu ndi Steve mwena nkhanichi. So ni chimene chikukhala chikususana konako ndano opande Mulungu pasenewo chani ulemerero. Tikamana kufana tinopande Mulungu pase ulemerero pale analenga. So nkhani ikubwerera soja mu Genesis, right? Genesis Mulungu analenga munthu analemba mwamuna ndi mkazi cholinga kuti chani akaonesere ufumu wake wa Mulungu. Okay, pamene mchitidwe umasusana
ndi chilengedwe cha munthu umene Mulungu anamuyikira, right? And ikhalenso chinthu chotino chikakamiza, ndi chinthu choti chitha kukakamizika pa dziko lonse lapansi kuti anthu akasiyane ndi Mulungu. Tikaona nkhani izizi za LGBTs ni nkhani zimene ndithu tikamaona point number 3 ndi 4 ni nkhani yoti akakamizika pa mayiko kuti ngati savomera nkhani ndoti sapasidwa chuma. Muona nkhaniche ngati kumalawi kunoko amene munalipo 2012 kunavuta kwambiri nkhani ya chinatitiwa, right? Ndimene nagwedeza dziko andi nkhani zonse zimene Malawi ayendera kwambira kale kumasesereka amene nkhani ayendera koma inayipanga series ya tunthu ndithu ndipanga link kumapetoko amene mungafune kuyisara nkhani bwinobwino. Nkhani zinazilowa kwambiri mu series imene ndipanga tag kumapetoko anthu amene angafune kuyionera maulalika amenewo kumano ndofuna kwambiri kwaone fati na dusamu mose. Okay, nkhani imene yalemba la chombe izikhala nkhani yoti no itha kupangidwa kuti itha kukhala nkhani yokhuzanso kuchuma. Okay, and tinadusamu maveso osa amene anthu amene LGBT amapanga use kuti iyayi angakhale taona ni mavesa munali anthu awa apanga chitidwe umenewo mazina iza bwinobwino, right? So amagwisa ntchito mavesi ena ake. So series zimene napanga gava zonsezo kuti no pa ndithu ma church pano manamba kuvomereza ntchitidweyo anamagwisa ntchito Bible lomweli and uthu adabota zitheka bwanji. So inakhala ndithu nafasa ndithu panga mawaliki ndikuonesera kuti ntchitidwe imene kuti umalowa bwanji mpingo and taona mipingo imene inagwa ntchitidwe imene zinatheka bwanji. Okay, and risk imene ilipo paka lero kuti mipingo ndithu itha kugwa kunchitidwe imene ndikuvomereza chiphunziro ani nzosavuta fayani fainena no anthu akufuna kwambiri yani chuma. Tikaona kwambiri mipingo ambiri imafuna chuma and lemba la chombe ikazayikidwa mipingo ambiri izagonjera uchini chinthu chimenechi. So ndi bwino kuti timvesese Mulungu athu, timvesese Bible athu, ndipo ndipanga link series imeneyo kumapeto kuti no tithe kuonera, right? So chinthu china khalidwe la lemba la chomwe ndano anthu atha kutaya mwayi wa ntchito ngati kane kupanga support nkhani. Okay, and anthu atha kupangidwa bani ngati kanenso nkhani and izi zinzochitikadi ndithu. Okay, and atha kupangidwanso bani kuti satha kutani kugula ndi kugulisa. And tikaona lemba la chilombo nkhani yayikulu ndi kugula ndi kugulisa. So kugula utapeza ntchito yako yatha sizitha kuyenda sizitha kugula ndi kugulisa, right? So nkhani ya lemba la chilombo ndionena kuti no ni nkhani imene ikukhudza aliyense pa dziko lapansi. Okay, pa nthawi imeneyi ma Adventist analipo 16 million, right? Panopo obviously 22 million mapita ku 24, right? So tikaona dziko lapansi panopo population ati inadusa 7 billion, I think almost 8 billion mapita apo. So lemba la chilombo sizoti ni nkhani imene ita yese anthu 24 million okha amene ali ma Adventist kuti ndi nkhani ya Sabata ndi Sunday. No. Lemba la chilombo ifune khai chinthu chimene chitayese dziko lonse lapansi. And 7 billion osa ayesede ni nkhani. And nkhani imene ingakwanisa kuchita zimenezo. And nkhani imene ikuonesa kuti ichita chotero ni nkhani imene ya amuna okha kugonana ndi akazi okha kugonana ndikukakamiza pa anthu ndi mayiko. And America ifunika ingokakamiza dziko ndi imene takakamiza anthu ake. Mukuona nkhani je? So ndi imene ikuyendera nkhani, right? So pali zinthu zambiri zimene tingathe kuziona kuno napanga series ya so ndipanga tag mapeto. So nkhani imene ifunika ikakamizide pa aliyense angakhale ana. Anditaona kale imene ukamaona mabuku a social studies ukamaona ngati ya social skills ni buku la chimene ya ana kumano life skills. Yes, amwene ukamoyerenga ati mabanja alipo angati ati amuna okhaokha kenona akazi okhaokha kena kuona amuna ndi akazi kuona kuti izi akwapwisana zifaya ni nkhani ya lemba la chilombo. Kuona maphunziro anthu anasinthidwa kuti akakamize ndithu zimene zipezeke kunani mene momo. And chimene ndi chimene chamba kulandirika ndi akhristu ndi magulu osiyanasiyana. And ndithu tinaona kuti no mu series imene tikuyikamba ndithu mipingo ambiri inamba kuchilandira chinthuchi
ani mipingo ambiri ichilandira chifukwa chani chifukwa kuti singakwanise kuyima popanda boma. Ma denomination ali registered ku boma and akambosusana ndi chimene boma likunena atha kuthesera. Now denomination ikapangidwa deregister ndi malo amene anagula amakhala confiscated, ma account awo amapangidwa freeze, mukuona ndi chuma chonse zapita ndi denomination singalole zimene zichitike. Mipingo ambiri izagwera kulemba la chirombo and ikazagwera mekoko ndi pachapapo uthenga angelo achilutimo Babuloni wagwa tuluka ndimene mwachani anthu anga nthawi imene yalemba la chirombo, mukuona. So ni nthawi yovuta kwambiri chifanana anthu ambiri amakhulupirira kwambiri mpingo wawo, amakhulupirira kwambiri denomination yawo kuti ngati abusa sana nini inenso sindikhulupirira, right? Anthu ambiri ali choncho ndithu. So ndizovuta kwambiri kuti machalichi ambiri anayamba kulandira nkhani imeneyi. Tikaona Lutheran inalandira, okay, tikamaona New Apostolic Church inagawanikana pakati pa nkhani yomweyi, okay. Pali mipingo ingapo inagawanikana pakati chifukwa cha nkhani yomweyi, okay. Tikaona Anglican ena anayamba kutuluka, okay, koma Anglican inavomera. Lutheran niso nawo so ena anayamba kuimba pambali koma inavomera, right? Tikamaona New Apostolic Church ena akanamba kutuluka waku Africa kwambiri anayamba kutuluka chifukwa New Apostolic Church anavomera so nkhani yomwe, okay. Mipingo ambiri inakhuzika ndi nkhani imeneyi, okay. So ni nkhani imene itagawe dziko lapansi mu makampu awiri, dziko lapansi gawina mu makampu awiri. So series imeneyi ndiyofunika kwambiri tionere ndi panga link, right? So tikaona nkhani ya Aroma chapter 1 verse 18 mpaka 32 kawerenga nkhani imeneyi umaona na pa Aroma chapter 1 amatuza funa anthu amene amakana Mulungu, anthu amene akuzowa za Mulungu mamamukana samafuna mwike mu nzeru zawo. Chosatira chake nchena kuti amayamba kusinthanisa chilakolako chawo chachibadwire ndi kuyamba kuyisa ntchito zinthu zimene sizizoyenera, monga amuna okhaokha ndi akazi okhaokha umakhala pa ubwenzi. Chimenechi ndi chizindikiro chomwe izi chimachitika kwa iwo amene akana Mulungu. And tikaona kwambiri ma atheist majority amavomerezana ndi chidwe imenewo. Athakale omwe asamapanga chidwe kumana amatana amavomerezana nawo ngakhale ali ndi azikazi zawo, right? Chifukwa yani chifukwa ma atheist ambiri akamamba mukamba kukangana nkhani ndi ma atheist koma imazathera kwa munthu kuti sakhulupirira Mulungu, imazathera kuti kodi mwamuna okhaokha atagona amamba kususa zoti zichiona rais zimene zachiphiri zimene zachikunja chanchana, right? So tiona ndi nchitidwe umene umaonesera kuti munthu sali ndi Mulungu, munthu amukana ndani Mulungu, alibedi mpumulo ameneyo. So tikaona Genesis 9 verse 12 mpaka 15. Brother Mesh, muli ndi Bible aije wangasi kuti muni kuwerenga Genesis 9 verse 12 mpaka 15. Abali natalikira kuti ulomfoni msizi ngoteke. Okay, then ngopanga. Lapeza Genesis 9 verse 12 mpaka 15. Okay. Yeah. Okay, 9 verse 12. Ndipo anati Mulungu, ichi ndi chizindikiro cha pangano limene ndinapangana ine ndi inu ndi zamoyo zonse zili pamodzi ndi inu ku mibado. Verse 13. Ndiyika utawaleza wanga mtambomo ndipo uzakhala chizindikiro cha pangano lopangana ine ndi dziko lapansi. Ndipo pazakhala popimba ndi mtambo ine dziko lapansi, utawo uzaoneka mtambomo. 15. Ndipo ndizakumbukira pangano langa limene lili ndi ine ndi inu ndi zamoyo zonse zokhala ndi moyo, ndi madzi sadzakhalanso konse chigumula chakuononga zamoyo zonse. Yeah, so tikaona papa tiona kuti Mulungu anayika chizindikiro cha utawaleza chimene chikutanthauza kuti Mulungu akuyika pangano pakati pa iye ndi dziko lisasalonongaso. And tikaona ife mu chapter 4
chapter 4 taona tuno Yohana anampanda achifumu chapter 4 verse 1 mpaka 5 ataona kumpanda achifumu panali ndithu utawaleza kuyimira chipangano chatsopano chapter 4, right? Kumano tikaona nkhani ya LGBT ayiwo amayika kuti no mbendera yawo ya movement yawo ndi chani utawaleza, so anakhala ngati uno utawaleza amene kuthandiza pangano la Mulungu ndi ifeyo pangano chatsopano anautembenuza ndikukhano ndithu chilidwe ogona na amuna okhaokha ndi akazi okhaokha, so ndi chilidwe onena kuti no chilidwe amene ukupitirira ndithu ngati awa anakwatirana kuti 20 chani anakwatirana kuma 2011 atakhala pa ubwenzi, so anapanga ukwati wawo anawuthesa cholinga kuti azikhalapo anthu atatu, okay? So awo ndi ndithu azibambo undana, so titaona flag imeneyi ikuthandiza chitidwe imeneyo maona, so iye amati pride flag, right? Zizindikiro za chitidwe imeneyo, so anapanga hijack chizindikiro cha Mulungu, okay? Even makatuni ambiri amene amaonera makhala chitidwe imeneyo, and pano amayesera katuni ina iliyonse azikamo chitidwe imeneyo, ka Netflix amayesera ka pali series kapali chani amayesesa tuno pakhale ina akapanga chitidwe imeneyo kuti yani anthu poonera zimenezi akhale akuzilandira, akhale nati azivomereza, akhale sakunyasidwa nazo iya, okay? Akika okwatira pompano, okay? So tikaona bwino lino nkhani imeneyi, right, ikutilozera ife kuchani, ikutilozera ife na tuno chitidwe imenewu ndithu ndi umenewu, right? So tikaona chinthu choyamba anthu amene amagwirizana kwambiri ni nkhani imeneyi ndi anthu amene amakhala kuti Mulungu kulibe, okay? Mukaona even kumalawi kuno mukaona ma promoters chitidwe umenewu mungupita pa social media mukaona anthu amene apanga promote chitidwe umenewu, ena ndoti amapanga chitidwe ena sapanga, komano ambiri chimene muzaone amasusana ndi zoti Mulungu kulibe, ngoyona. So ndi chimene chito zafuna tuno chitidwe umenewu lemba la chilombo ndi chitidwe umene ukuonesa khalidwe anthu amene akana ndani akana Mulungu, right? And tikaona bwinobwino chilombo chimenechi ndi buto wachi 7 wapa chilombo chimene ili Europe, right? Tiona tuno ndi continent imene ili patsogoloso pa nkhani ya atheism, okay? Uli patsogolo kakamiza nkhani imene ya chitidwe ogona na amuna okhaokha akazi okhaokha, and tikaonanso America uliso patsogolo usata ndithu Europe, okay? Chivumbulutso 11 verse 18 akutuza funano dziko lapansi izakhala mwauzimu ngati malo amene ambuye athu anaphedwa Egypt ndi Sodom ndi kumalo amene onayesa chitidwe imenewu, right? So titaonanso natuno Sodom ndithu ni nchitidwe umene uzakhalepo pamene chilombo chimene chiurani chikuonongedwa, okay? And tikaonanso bwinobwino movement imene ya amuna okhaokha kugona na okhaokha ndi movement imene ikukula kwambiri pano malawi kunoko, okay? And tikamaona movement imeneyi makamaka ku Europe ndi imene ukamba kususana nayo umakhala pa risk kuti nonchida wetha kutha kapena ndithu ukumana nazo zokhoma, right? Kuboma, right? So ndithu zambiri apopo, yeah. So tumafuna tifike apa pamene akamba zino sazakwanisa kugula ndi kugulisa iwo amene ali ndi lemba la chilombo, dzina la chilombo kapena namba la dzina lake. So pali zinthu zitatu zimene tifunira tiziunikire: lemba la chilombo, dzina la chilombo ndi namba la dzina lake. So pali zinthu zitatuzi anthu amene sazakwanisa kugulisa ndi amene ali ndi zitatuzi, right? So tikaona muno bwino
pa chivumbulutso chapter 13 verse 1 to 5 pamene timaona za chirombo choyamba ati chili ndi mitu isanu ndi iwiri, pamutu pake pali mayina achani amwano. Okay, so akambakamba tuno dzina la chirombo, so anthu amene ali ndi dzina la chirombo ndi chani? Ndi mayina achani amwano. Tikaona chivumbulutso 13 verse 1 to 5 ati mitu 7 imene pali mayina achani amwano. Okay, so tikamaona nkhani amwano tinaona last time kuti pa Isaiah 37 Isaiah 39 tinaona no amene anachita mwano kwambiri ndi mfumu imene ya Asiria imene inati akulu a Israeli musayitane pa Mulungu, pebe milungu ya dziko imene inakwanisa kunditani kundigonjetsa ineyo, ndipo Mulungu ndi ndandoni. Ndiye mfumu Hezekiya ndi tsiku la mwano, koma muchizingapo this is the day of blasphemy. So blasphemy ndi kususana ndi Mulungu kotheratu usachitanso phyatira yayi. So anthu amene amasusana ndi Mulungu kapena amayankhula Mulungu zamwano kapena amayankhula za Mulungu zomuchepesa, zimene akuchita akukhala nayo dzina lachani la chirombo. So kumapita nthawi ifika nthawi imene kuno anthu amene azakwanise kupeza ntchito mu dziko lino lapansi, anthu amene azakwanise kuchita bwino dziko lapansi ndi anthu amene akunchitira mwano Mulungu. Andi tikaona kwambiri ma social media personalities amene amasusana ndi Mulungu, amanyoza Mulungu, ndi anthu amene akupita soyani pasogolo. Okay, so ndithu sitili kutali yayi. So tikamaona system ya chirombo ndi system imene ikuyikidwa kuti ikasusana ndi ndani? System ya Mulungu. Okay, alright. Brother Mesh, muzilenga nchicho wa Mulungu ndi maveso anayiwala kwa amasulira anayi mwapeto muli ndi Bible icho angati mungoti sipitira kujeni mu phone mo. Okay, Levitical Ndi vumbuluso 12 mulenga chivumbulutso 12 verse 12 ndi 17 ndi chivumbulutso 13 verse 1 verse 12. yeah. Chifukwa chake kondwerani miyamba inu ndi inu akukhala momwemo, soka mtunda ndi nyanja, chifukwa mdierekezi wafikira kwa inu kukhala nawo udani waukulu, poziwa kuti kasalira kanthawi. Verse 17. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ndi chinachoka kunka kuchita nkhondo ndi osala a mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. 13 verse 1. Ndipo ndinayimirira pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chotuluka m'nyanja chakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu isanu ndi iwiri, ndi pa nyanga zake nduwira zachifumu 10 ndi pamutu pake mayina amwano. So tikaona papa chivumbulutso 12 verse 10 ndi pamene ufumu wa Khristu ukukhazikitsidwa. Mukuona, so ufumu wa Khristu akhazikitsa pa chivumbulutso 12:10 kumano chiwitika chabe ati chirombocho imene chinjoka imene ali Satana atawabwera ndi mkwiyo waukulu akulimbana ndi chani? Akulimbana ndi otsala a mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu. Andi chirombo chikachita chani? Tikaona mu New English Translation naona NASB, New English Translation Message Bible imatoza fundo chinjokacho chimene ali Satana chinayima pa mchenga wa panyanja. Okay, andi chinjokacho chimusafedeni sana chotani chikupangisa tuno chirombo chitani chiduluke pa madzi. Mukuona, so Satana akugwiritsa ntchito system ya dziko lapansi, makamaka chirombo chimene ukugwira ntchito pa nthawi ndi mutu wa chinamba 7 kuti chikalimbane ndi ufumu wa Mulungu pa dziko lachani lapansi. Okay, so tikamaona chonchi tiona nawo tino system imene ya chirombo ndiyoti ilimbane ndi system ya ufumu wa ndani wa Mulungu. Okay, so brother tiwerengeni Masalimo 8 muwerenga chonchi Masalimo 8 verse 1 5 6 ndi 9.
Masalimo 8 mwapeza Masalimo 8 verse 1 5 6 9. Masalimo 8 verse 1. Yehova ambuye wathu, dzina lanu liposadi nanga pa dziko lonse lapansi, inu amene munayika ulemerero wanu pa thambo lakumwamba. Verse 5. Pakuti munachepesa pang'ono ndi Mulungu, munaveka iye korona wa ulemerero ndi ulemu. Verse 6. Munachiyimisa ufumu pa ntchito za manja anu, mudagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake. Verse 9. Yehova ambuye wathu, dzina lanu liposadi nanga pa dziko lonse lapansi. Yeah, so tikamaona pachiyambi imene Mulungu anapanga Adamu ndi Hava, right? Ati dzina lake la Yehova linaposa pa dziko lonse lapansi, moona? Alright, so dzina lake Yehova linaposa pa dziko lonse lapansi. So tikamaona Mulungu anampanga munthu pang'ono kuchepera ndi angelo, okay? Ndipo anampasa ulemerero. So pa dziko lapansi linali dzina la Yehova limene limatamidwa, limene limakwezedwa. Komano mwapera nthawi akutuza ife chirombo chimene chikubwera chili ndi za mayina achani amwano, right? Kumapera nthawi amene azakwanisa kugula ndi kugulitsa ndi amene ali ndi dzina la chirombo, kuona nkhani ija imene ikukhalira. So chirombo chopanga kaunta chinense chimene chili mwandani mwa Khristu Yesu. So zimene zinakanika mwa Adamu, Mulungu azipanga mwa Yesu Khristu kuti no pa dziko lapansi pakhale dzina limodzi limene litakwanirise kukweza dzina la Mulungu, ndi dzina ndani? Dzina la Yesu, okay? Amene Adamu achingati wachiwiri. Pamene chirombo chuchitika chani? Chuchitika chinanu aliyense amene ali ndi dzina la chirombo imene li dzina la mwana, zimene zikuthandiza kuti mwana kwa Mulungu kumuyankhulira Yehova mosapyatira, kumuyankhula Mulungu za mwana, right? Kapena kumuyankhula zonyoza Mulungu, zimene zilapangisa anthu amene wawa azikwanisa kugula ndotani kugulitsa. So tikuona maparallel awiri amene akuyenda mosemphana, dzina la Yehova, dzina la chirombo la mwana. Mukuona nkhani ichi, okay? So tikapitiriza ndi dzina la Yesu, okay? Dzina la Yesu ndi dzina limene Mulungu akutipasa ife. Tiwerengeni pa Machitidwe 4 verse 12. Tikamakamba dzina la Yesu, Machitidwe 4 verse 12 ati bwana the Messiah. Machitidwe 4 verse 12. Ndipo palibe chipulumutso mwa wina yense, pakuti palibe dzina lina pansi pa thambo lakumwamba lopasidwa mwa munthu limene tiyenera kupulumutsidwa nalo. Yeah, so tikuona no palibe dzina lina lopasidwa kwa ife kuti ife tikathe kutani kupulumutsidwa nalo, ndi dzina la ndani? La Yesu yekha basi. Pa the Messiah tione no dzina la Yesu ndi lokhalo chifukwa yani? Pa Efeso chapter 1 verse 22 mpaka 23. Efeso 1 verse 22 mpaka 23. Efeso 1 verse 22. Verse 22. Ndipo anakonza zonse pasi pa mapazi ake, napasa iye akhale mutu pamutu pa zonse. Verse 23. Kwa ekleziya amene ali thupi lake, zazidwe wa iye amene azaza zonse mu zonse. Yeah, so anayika zonse kuti zikhale pasi pachani mapazi ake, okay? Ndipo anampasa iye kuti akhale mutu wa ekleziya, okay? Zazidwa iye amene mazaza zonse mu zonse. So tikuona kuti no dzina la Yesu ndi lokhala imene tipulumutsidwa nalo. Ife inawo ndi kuti mpingo ndi thupi lake. Yesu Khristu ndi mutu wachani wa mpingo. Mpingo ndi chani? Mpingo ndi thupi lake. Thupi lake litiro limene lasazidwa ndi mzimu wake, okay?
So tikamakamba za mpingo tukamba za anthu amene azazidwa ndi mzimu wake wa Khristu. Anthu amene likulu lawo mutu wawo ni nani? Ndi Yesu Khristu. Inde akutiza feneno tisaleke kukumana. Kumano pamene tikukumana tonse tizindikira kuti ndi likulu lathu. Likulu lathu ni nani? Ndi Yesu Khristu. So olakhatino denomination amene register ifeyo amene tili ozazidwa ndi mzimu wake sitikupangira affected. Ayi. Okay? So tikamaona dzina la Yesu Khristu ni dzina lokhala limene tingapulumutsidwe nawo. Chifukwa kudzera mu dzina limene lili tili ndithu ndi kuzazidwa kumene kukubwera chifukwa tili mwa ndani? Tili mwa Khristu Yesu. Tatowerengeni 1 Korinto 12 verse 13. 1 Korinto 12 verse yake ya 13. Verse imeneyi ndimene kukamba chikulu tikamakamba za ubatizo kuti tikubatizidwa mu chiyani. Okay? Panopa ubatizo unasinthidwa kuti ili ngati kuno entrance kuti ukalowe mu mpingo. Denomination imeneyi, right? Ukamachoka let's say uchoka mu mpingo wina ukapita mpingo wina akakuzara ubatizirenso kunoko. Kono ubatizo ndi chiyani? Towerenga 1 Korinto 12 verse 13. Brother Messiah, maipeza bene? Ndapeza 1 Korinto 12 verse 13. Verse 13. Pakutinso mwa mzimu umodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi, ngakhale Ayuda, ngakhale Ahelene, ngakhale akapolo, ngakhale mfulu, ndipo tonse tinamwesedwa mzimu umodzi. Verse 14. So aliyense akubatizidwa mu thupi limodzi. Taona kuti thupi limodzi ndi thupi limene likupangidwa ndi anthu amene azazidwa ndi mzimu wake. So pamene tikubatizidwa sitikubatizidwa kulowa denomination. Tikubatizidwa kuti tikulowa thupi la ndani? La Yesu Khristu. Angakhala Ayuda kapena achikunja, right? Koma angakhale ngakhale ndife afulu kapena omangidwa. Tonse tikubatizidwa kuti tikamwe mzimu ungazi umodzi. Ichi ndicho chofunikira tikamakamba za dzina la ndani? La Khristu Yesu. Okay? Andi tikamakamba za dzina la Khristu Yesu tikukambanso za ufumu wake. Timalize pamenepa Luka 17 verse 20. Luka 17 verse 20 neto andi. Chinthu china chimene tifuna zichitano tikamakamba za dzina la Khristu Yesu tikukamba za ufumu wake. Luka 17 verse 20 ndi 21. Towerengani. Verse 20. Ndipo pamene Afarisi anamufunsa iye kuti ufumu wa Mulungu ukuza liti, anawayankha nati, ufumu wa Mulungu sukuza ndi maonekedwe, ndipo sazanena taonani uwu kapena uwo, pakuti taonani ufumu wa Mulungu uli mkati mwa inu. Yeah, nditowerengani Luka 12 verse 10. So apapa muwerenge chilunso 12 verse 10. So apapa panayi nthawi imene Yesu Khristu ananka akulalika zoti ufumu wa Mulungu ukudza ndi ophunzira ake, right? Anthu inafika uthenga waza zayani Yerusalemu. Okay? Ndipo anawuza ufumu wa Mulungu udza kuti akuti ufumu wa Mulungu uli nchani? Uli mkati mwanu. Okay? So ufumu wa Mulungu uli mastage awiri. Ufumu wa chisomo umene tikulandira panopa ndi ufumu umene uli Khristu Yesu mkati mwathu. Ndiyoti pamene talandira ufumu tikusandukanso thupi lake, tikusanduka mpingo wake. Mukuyona nkhanija tili pa dziko lapansi chifukwa ya dzina lake la ndani? La Yesu Khristu. Okay? Towerenga chilunso 12 verse 10 ati bwanji. 12 verse 10. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumuwo wa za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti kwagwetsedwa wonenera wa abale athu, wakuwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Yeah, so akuti yafika yani chipulumutso. Mukuona pamene chipulumutso chikufika chifikanso china chani? Ufumu wa ndani? Wa Mulungu wathu. Mukuyona nkhanija andi tikayiona bwinobwino chipulumutso chapter 12 pamene ufumu ukudza akukhala ngati angosiya kukamba za ufumu, koma ayi sichoncho yayi. Pamene akamba za ufumu udwadza chinjoka chakwiya ndipo chinachitithira nkhondo nani? Mkaziyo. Mkazi akuyimira yani? Akuyimira ufumu wake wa Mulungu pa dziko la yani? Lapansi. Mukuyona nkhanija. So mkaziyo ali ndi dzina la ndani? La Yesu Khristu. Okay? So tikamaona bwinobwino chinjokachi chikususana ndi
ndi onse amene ali ndi dzina lakandani la Yesu Khristu. So brother, tangondiwerengani Mateyu 10 verse 22 ya nthawi. Mutiwerenga Mateyu 10 verse 22 yokhayo basi. Mateyu 10 verse 22. Verse 22 ndipo verse 22 ndipo azada inu anthu onse chifukwa cha dzina langa, koma iye wakupirira kufikira chimaliziro iyeyi adzapulumutsidwa. Verse 23. Yeah, so akuti muzadedwa ndi anthu onse chifukwa yani cha dzina langa. So anthu amene akukhulupirira kuti Yesu amazadza iwo, amene akukhulupirira kuti chifukwa Yesu akuzadza iwo ni mpingo wa Mulungu, ndipo chifukwa iwo akukhulupirira ndi mpingo wa Mulungu, iwo akukhulupirira kuti ndi ufumu wa Mulungu, chimene chizapangitsa anthu amene azakhale odedwa dziko lino lonse lapansi. Tikaona Mateyu chapter 10, Yesu akauza history kuti mukamene ukulalika musapite kwa amitundu, musapite kwa Asamariya, koma muyambe kaye mwapita kuti ku Israeli. Israeli lero ndi chani? Ndi Chikhristu chonse. Uthenga umene tikugawa nawopa poyambirira anthu amene afuna alandire first number 1 ndi Chikhristu chonse. Andi tikaona mauthenga angelo atatu aja akuyendanso chimodzimodzi. Atopani Mulungu ndikupasa ulemerero. Anthu amene akufunika kupe Mulungu ndikupasa ulemerero anthu ate. Anthu amene akulambira ndani? Mulunguyo. Mwana uthenga wachiwiri ukupitanso kwa Akhristu. Chifukwa yani ndi uthenga umene wazedu Babulo adani wako. Babulo ndi chani? Babulo ndi mipingo yonse imene izagwizana na lemba la chirombo. Pamenepo mipingo imene izakhala chani? Babulo. Pamene uthenga wa chitatu ukupita kuchani? Upita ku dziko lapansi. Nguyena nkhani ija. So uthenga mene samauza rakala uthenga ufumu. Wanazo no musapite kwa anthu achikunja, musapite kwa Asamariya, mupite kwa Israeli. Ndi mukauza ufumu wa Mulungu adani wayandikira opande Mulungu. Okay, ndipo akuti chani ati muzabweresera kwa amafumu kuti mukachitire umboni osusana nawo kwa ndani? Achikunja. Kenako akuchezeke chani? Muzadedwa ndi anthu onse chifukwa cha dzina langa. Mukuyona nkhanicha. So tikaona amene Aisraeli anayendera kuphunzira kofacha, ifenso tifuna ndiyendenso muri mumimo. Uthenga omaliza uzayamba kaye kupita kukanyeza nthaka mipingo Akhristu. Kenako uthenga omalizira angelo wachitatu ukupita wachani? Dziko, kuti ukachenjere dziko kuti asalambire yani? Salandire lemba la chirombo. Mateyu 24 verse 14 akutuza ifanana kuti uthenga wabwino wa ufumu uzalayikidwa m'dziko lonse lapansi kuti ukhale mboni kwa maiko onse, kenako chimalizirani chizadza. So uthengawo uzasefukira ndi kulayikidwa m'dziko lonse lapansi kuti ukhale mboni, kenako chimalizirani chizadza. Ande tikaona bwinobwino ikatha Chivumbulutso 14 pamene pali mauthenga angelo atatu. Chivumbulutso 15 ikuti chenjeza ife tuno miliri isanu ili ikudza. Chivumbulutso 16 ikubweretsa miliri yomaliza, kenako zonse zatani? Zatha. Okay, komano nkhani yako ndiona kuti tikudedwa chifukwa cha dzina la chani? La chirombo. Okay, tikapita pa kodi tikamakamba za dzina la chirombo ndi chani? Pamene tikuona dzina la Yesu Khristu, dzina la Yesu Khristu likuyimirira ife chani? Dzina la Yesu Khristu likuyimirira ife no, iye ndi amene akutipulumutsa ife. Iye ndi amene akutipasa ife yani? Akutipasa ife kuthekera kuti kakhale mufumu wa Mulungu. Iye ndi amene akutipasa ife kuthekera kuti nokazizene mzimu wake ndi kuwatchira kuti ndife thupi lake. Mukuona? So tikamakamba za lemba la chirombo kuti amene akukwanisa kugula ndi kugulisa ndi anthu okhawo amene akukhala ndi dzina la chirombo. Ndito anthu awa ndi anthu amene akufunika akhale ndi kuthekera kokakhala ndi machitachito awo akakhale kufanana naso ndi yani? Ndi chirombo. Okay, so brother, taterengeni Chivumbulutso chapter 13 verse 16 ndi 17. Chivumbulutso 13 verse 16 and 17. Verse 16 ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pamphumi pawo. Verse 17 ndi kuti munthu
ndikuti munthu sangakhonze kugula kapena kugulitsa koma iye yekha wakukhala nacho chilembo ndilo dzina la chilombocho kapena chiwerengero cha dzina lake. Verse 18. Yeah, so amene ali ndi dzina la chilombo monga amene ali ndi dzina la Yesu Khristu akutchedwa ndi Akhristu. Amene ali ndi dzina la Yesu akutchedwa ndi ana mu ufumu, akutchedwa ndi thupi la ndani la Khristu. Ali ndi zichitochito zawo zofanana ndi Khristu. So anthu amene ali ndi dzina la chilombo ndiye tino khalidwe lawo ndi lofanananso ndi chani? Ndi chilombo. Khalidwe lawo ndi lofanana ndi chilombo. Mwanja ena iwo mmene amaganizira akuganizanso mofanana. Chilombocho ndi chosusana ndi Mulungu. So iwo asusananso ndi nani? Ndi Mulungu. Kukhala ndi dzina la chilombo ndi kumeneko. Okay? So takhala tikuona ndithu dzina la chilombo. Tinawerenga kale Chimusofereni verse 1. Tinawerenga kale. Okay? So pamenepo pamene tinaona nawo kuti no Chimusofereni verse 1 akutiuza fino chilombocho pa mphumi pawo panali mayina achani? Amwano. So anthu amene azakwanisa kugula ndi kugulitsa ndi amene ali ndi mayinaso achani? Amwano. Tinaona kale la last part 1 pa Yesaya 36 verse 13 ndi 18. Okay? Brother, tatiwerengeni Yesaya 36 verse 13 ndi 18. Mutiwerengera pamenepo. Tikamakamba za mwano. Yesaya 36 verse 13 ndi 18. Mavesi awiri. Tawerenga. Verse 13. Pamenepo kazembeyo anayima nafuwula ndi mawu akulu m'Chiyuda nati, imvani inu mawu a mfumu yayikulu, mfumu ya Asuri, mfumu ya Atere. Musaleke Hezekiya anyenge inu, pakuti iye sadzatha kukupulumutsani. Verse 15. Uwerenge verse 18. Verse 18 aliya. Chapter 36 verse 18. Verse 18. Chenjerani angakuopeni inu Hezekiya, ndi kuti Yehova adzapulumutsa ife. Kodi milungu iliyonse ya amitundu inapulumutsa dziko lawo m'manja mwa mfumu ya Asuri. Verse 19. Yeah, tawerenga chapter 37 verse 3. Chapter 37 verse 3. 37:3. Ndipo iwo anati kwa iye, Hezekiya atate, tsiku la lero ndilo tsiku la vuto ndi la kudzudzula ndi chitonzo, pakuti nthawi yake yakubala ana yafika, ndipo palibe mphamvu yobalira. Mukuona? Hezekiya anali ndi tsiku la chitonzo, komano chizungu ati ndi tsiku la chani? La mwano, tsiku la mwano. Okay? Mawu amene anagwiritsa ntchito pa Chimusofereni verse 1 chili ndi mayina amwano. Ni mawu amene anagwiritsa ntchito Hezekiya kuno ndi tsiku la chani? La mwano. Komano chicho agwiritsa ntchito mawu chitonzo. So tikamakamba ndo mayina amwano zimene anapanga mfumira inu palibe milungu imene inandiletsa inu kuti ndigonjetse mayiko awo. Kodi Mulungu wa Israeli akwanisanso kundiletsa inu ndigonjetse Israeli mukuona mwano. So akamakamba tano amene azakwanisa kugula ndi kugulitsa amene ali ndi mayina amwano. Ndi anthu amene azakhale ndi ideology, thinking yawo ndi chimozimozi chilombo. Azakhala kugwirizana ndi imene dziko lapansi likuyendera pa nthawi imeneyo. Azakhala kugwirizana ndi nayi chonse chosusana ndi Mulungu pa nthawi imeneyo. Okay? Now, nambala ya chilombo ndi chani? Okay? Paja tinaona gawo loyamba tonana azakhala ndi dzina la chilombo, gawo lachiwiri azakhala ndi nambala ya chilombo. Tatipeteni pa Chimusofereni verse 17 ndi 18. Chimusofereni verse 17 ndi 18. Chimusofereni verse 17. Ndikuti munthu sangakhonze kugula kapena kugulitsa koma iye yekha wakukhala nacho chilembo ndilo dzina la chilombo kapena chiwerengero cha dzina lake. Verse 18. Pano pali nzeru, iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho, kuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 600 ndi mphambu 60 kuza zisanu ndi chimodzi. Yeah, so nkhani ya 666 anthu ambiri abayika nayo.
patino akangona pena pali posepa kufana na 666 basa nkhani 666 so akamakamba zina chirombo tanani ndikhalidwe yofanana ndi chirombocho, right? Zimene zikususananso ndi yes. Okay, lemba la dzina la chirombo ndi khalidwe la chirombo. Nambala ya chirombo ndi yani? Ndi 666. Anini nambala yani ya munthu. Okay, so nambala imene tingayipeze bwanji? So tikamaona mu Oxford Dictionary, okay, Oxford Dictionary ndi imene magazine nthawi ya KJV, right? Akamakamba zotino nambala ya munthu ndeti ukumuyeza munthu makamaka khalidwe lake ndi zinthu zapasi pa mtima wake, makamaka zifuko zake, chilimbiko chake, ndiye kuti measure. Okay, so tikamakamba za nambala ati nambala ya munthu mwanjirira akamakamba za nambala ya chirombo 666 ndetino ndi measurement. Okay, akuyeza kuti no chirombo chiliba. So even tikamana Brewers phrase and fable, I have your number, ndikuti no munthuyo ukumvesesa kwambiri. Okay, umatha kumvesesa malengero ake, ntchito yake ndi khalidwe. Ili ngati nchiyati imene linganene tino ndamuwerenga kali, ndamuwerenga. Kumuwerenga ndoti yapi? Ndi mazawo zimene akufuna lani apangire wena zimene amafuna. Mukuona? So to have someone's number ndi chimodzi ndeno ndamuwerenga. Mukuona? Na ndamphatikiza. Mukuona? So tikaona mbuyomu tikapita pa Daniel, right? Pa Daniel chapter 5 verse 24 mpaka 28 amatoza ifanana no pa 92 chilembero pa khoma. Ndipo naye amene amati mene theko Efarisini ndanamuza kuti iyi ndiyo kumasulira kwake mene Mulungu wawerenga ufumu wako ndi kutha tekeli, ndipo ufumu wako wayezedwa mabalance ndipo apezeka ukuperewera. Perez ufumu wako wagawira ndipo apereka kwa amene anapereka. So tikamona amene ndi Perez anapasidwa nambala inayo yotani yoperewera. Mwana nkhanicha. So kumapita nthawi pamene akamayeza chirombocho akachiyeza nambala yake ndi yani 666 mwanjirena ndi nambala imene ikuonesa nayo kuti ufumu watani waperewera. Tinozenepe ndi ufumu woperewera. Andi mukaona muno bwino nambala imene 6 ndi nambala imene ikuonesa tino chinthuchi ndi cha munthu analengedwa tsiku la chinamba yani la chinamba 6. Mukuona nkhani. So chinthu chimene chichi atachiyeza value yake sikukufikirapo yayi. Value yake ya chirombo chimenechi ndi 666, right? So value yake 666 imene ikuonesa ikuperewera. Okay, andi tikaona muno bwino brother Mesa ndaona dzanja lanu ndimafuna mungowerenga 1 Mafumu 10 verse 14. 1 Mafumu 10 verse 14. Brother Mesa tatalenga 1 Mafumu 10 verse 14 pamene talenga nene 1 Mafumu 10 verse 14. Yes. Verse 14. Sono kulemera kwake kwa golide anafika kwa Solomo chaka chimodzi kunali matalenti 600, mphambu 50 kuza 50 agolide. Usawerenganso winayo wa anthu amalonda oyendayenda ndi amalonda ena ndi wa mafumu onse a Arabu ndi wa akazembe onse am'madera. Okay, so tikamona nthawi imene 666 anagwiritsidwapo ntchito ni nthawi imene Solomon tinena tino tikaona chizindikiro ku chivumbulutso tipite ku chipangano chakale tikaona tino zinagwiritsa ntchito patipo. Okay, tikaona nthawi imene Solomon ali ndi chuma, okay, chimene anapanga mu chaka chingati chimodzi, weight ya zonse nayi yani 606. Okay,
tiona nawo kuti zonse zinafikira ku 666. Okay, so titaona kuti namba imene tikuti 666 kumapita nthawi ikuyimira kuti nkhani yagweranso kwambiri kuchani kuchuma. Okay, iwe ngati ukufuna upange operate nthawi imeneyi ndeti ukhale kuti financially ukugwizana ndi system. Okay, namba ya chirombo value yake 666, so the only value imene inacho ndi kuchuma. Dzina la chirombo khadi la chirombo, lemba la chirombo nkhani za LGBTQ. Okay, so titaona nkhani ndi imene I don't know ngati pali mafunso ena alionse sanaseke mano ineyo ndamaliza apapa. Simoneka ngati ndi mafunso. Mafano fuse kumayambiriro kuja pake phunziro loyambirira linapanga lija tinaona zokuti pali pangano latsopano kuti ngati lamulo latsopano kuti malamulo akale aja akhangati atha ndi kusalira malamulo atsopano amene anaperekedwa anyuwani kuti malamulo ena onse aja kati achipangano chakale kaya malamulo khumi aja ndoyenjezera aja ndamenewo ndokuti sakugwirizananso ndi ukuku ndi apapa ucheneba pa lemba la chirombo kuti amene ngati kuti amene alandira lemba la chirombo ndi amene akuvomerezana ndi za LGBT. Komano tikaona zimenezo za magays kuti tipite ku chipangano chakale mesazo zili ngati zili malamulo akalekale aja zonena zokuti zoletsa ngati za magays zili ngati malamulo akale pamene tikabwera ku chipangano ya tsopanoko zimenezo zili ngati kuti kulibekwe. I think that's why nanena kuti pali ndi 2 series ya tonthu napanga atako actually mafunso ena amene amafunsira ndi ameneyo ndi magezo ena kuti okay tikaona ukuku izizi zinayi chipangano yakale right nkhani zokuti tikaona malamulo amene amaletsa direct komano tikaona mu Genesis Mulungu analenga mwamuna ndi mkazi. Mwena nkhani mu Genesis munayi mwamuna ndi mkazi ananena kuti tiapange chifananizo chathu mwamuna ndi mkazi Genesis right, and Yesu atabwera nkhani anayipanga clarify. Mukaona Mateyu chapter 19 ananena kuti amafunsira kodi munthu atasiya mkazi wake pa chifukwa cha china ichi chonse ndiye sanatalayi pachiyambi sizinayi bwanji sizinayi choncho. Okay, pakuti analenga awiri ndipo chimene Mulungu ayika pamodzi wina asalekanise. And Paulo kwa Roma chapter 1 anapanga clarify iso momveka bwino kunena kuti tikamakamba za gawo la anthu amene asiya Mulungu pa Roma chapter 1 chipangano chatsopano tikamakamba za gawo la anthu amene asiya Mulungu chochitika chajamba chimene chonena kuti anthu amene amamba mchitidwe umenewu wa anthu kugona nawo okhaokha amuna okhaokha akazi okhaokha. So even angakhale tikamaona mu chipangano cha tsopano nkhani inapangidwa clarify ndi kumvekera muno bwino kuti banja pakati pa amuna ndi mkazi. Even tikamaona Efeso 5 akuti zafuna kuti amuna inu kuona ndi yani akazi anu. And tikamaona even zimene Paulo analemba kwa Korinto I think in 1 chapter 6 anauza kuti ena anu munali anthu andewu ena munali effeminate. Mawu oti effeminate amene awa ndi mawu a munthu amuna amene amapanga ngati iyo ndi mkazi amene zimakhalira ku LGBT. Koma nawo tino nonsenu mwayeresedwa nonsenu marani mwasukidwa sonza tino chipulumutso chimene timalandira chisomo chimene chimalandira chimamuchotsa munthu mchitidwe kuti umenewo moyona nkhani chasukuli. So nkhani imeneyo ndi nkhani yoti ili clarified and mwina mafunso amene ena tingakhale nawo pa nkhani imene ndionena kuti titati tiona series iyo napanga cover almost china ichonse chimene anthu a LGBT amagwiritsa ntchito panga attack using the Bible. I don't know ngati mwayankhidwa brother Miss. Ndayankhidwa nkhulire poti ndagunda ukuku paifusena yake nokhuzana ndi kumayambiriro ku Genesis uku
zokhudzana ndi chilengedwe. Amaya zokuti Mulungu polenga kumayambiriro analenga mwamuna ndi mkazi, koma mkaziyo sanali Eve, anamulenga ndi mkazi wina, koma mkazi winayo anapeza zokuti chifukwa chokuti amadelera anafaka analengera papunsi, anapeza zokuti mkazi winayo anamuphaka zinakhala bwanji kena kuno ndikuza mlengano Eve, kulengera kuti pa Genesis 1 verse 27 amene ndipo Mulungu adalenga munthu chifanizo chake, chifanizo cha Mulungu adalenga iwo mwamuna ndi mkazi, ndipo Mulungu anadalitsa iwo ndikumapitirira m'musimo. Koma kuku kumayambiriroko za Eve sanatchule, kuzabwerano pa chapter 2 verse 18 kuti ndipo Mulungu anati sikwabwino kuti mutakhalekha, ndidzamupangira omuthangatira iye. Mwaona pepo Yeah, ndakupesesana. Of course izozo ndi zimene zili amati ma apocrypha, ma books amene anapangira rejected. Okay, pali mabuku ena amene anapangira canonize kuti Bible imene linawo ife, ndi pali mabuku ena amene ine ndinawo sewo ndi ngatoyambe kwawerenga pamene mafisiro. Okay, I think this is why sanapangira canonize. Imeneyo ndinayipangapo go through kuma not as a lesson, kuma just personal. Ndi nkhani zimene anthu amayika zimene zili za extra biblical, ili ngati ma apocrypha ena amakamba nkhani zina zona umadabwera nkhani iso ndi kuti basi. So one of those issues ndi zimene zozo. Okay, ukatenga bulk of the Bible story, right, ukaona china Apostle Paul, ukaona even Yesu mene anafotokozera samakamba nkhani imeneyo. So nkhani imeneyo tiyapanga reject because tikaona Yesu, tikaona ma apostles zimene anapangapo comment pa nkhani ya Genesis, nkhani imene samayikamba. So ili ma extra biblical sources amene anapangira rejected kuti they are falsified. Okay, so I think bankhangu ngakhawa umeneko. I think tayani tizapanga ndithu series ya mabuku a Bible kuti aina anakanida chifukwa chani fande izonzofunika kuti tizazipangitako. So tikamala Genesis 1 verse 26, Genesis 1:26 ikukamba za chilengedwe chose mwatunthu. Okay, ikukamba za analenga anthu, analenga right. Pamene tikapita pa Genesis chapter 2 ikukamba za Eden. Okay, ukawerenga Genesis chapter 2 ikukamba za zimene Mulungu akupanga mu Eden. So Mulungu analenga zonse Genesis chapter 1, right. Kumano Genesis chapter 2 ikupanga ngati rewind so pang'ono ndikupitano pa tsiku la number 5 pamene Mulungu akudzala munda mu Eden. Okay, pamene azala munda mu Eden chuchitika chani Mulungu akubweresa akupanga create zinyama zina special mu Eden muja ndakuzibweresa kwa munthu kuti zapase maina, right. Kena ku Eden muja Mulungu akupanga nyani mkazi kucha amene ali amene atakhaenda Adamu kuti akwanise kupanga chifanizo cha munthu. Okay, andi tikaona muno bwino anthuwa anali anthu amene anayozazana ndi Mzimu wa Mulungu, so sizingatheke soti mkazi wina amaderera ifata anapangira pamodzi akhamona. Izozo ndi mabuku aja amene anakanida because sakugwirizana ndi plan ya veka mofanana ndi plan ya chipulumutso imene inalukidwa mu Bible monse. Yeah, I think itathera pompa tipemphere kena kuno tikhala ndi nthawi ya mafunso mapeto. Tipemphere. Ambuye ngofuna kuthokoza napadera ifa chisomo chimene munatipasa, kuthokoza ti mwadidalitsa ndi mawu amenewa kuti tikakhala kukambirana mukwezeke mukole ife tichiyepe zine Khristu mpera. Amen.